विंटर ट्रांसफर भाई, विंटर ट्रांसफर हो सकता है मैनचेस्टर यूनाइटेड का पहला। एंटोइन सिमेन्यो यार, 25 साल का घानियन इंटरनेशनल है भाई। हैज गॉट दैट पेस, हैज गॉट द स्किल्स, हैज गॉट द फिजिकलिटी एंड द क्वालिटी टू बिकम अ मैनचेस्टर यूनाइटेड प्लेयर। It's the Antoine Semenyo show again. तो हम इसके बारे में इतना बात क्यों कर रहे हैं? क्यों एंटोइन सिमेन्यो के पीछे मैनचेस्टर सिटी भी पड़ी है, लिवरपूल भी पड़ी है। ऑल द टॉप क्लब्स आर बिहाइंड हिम। देयर आर टू रीजंस. One, he has that quality, and second, he has a release clause in his contract जहां पर for 65 million he can leave Bournemouth if he wants to, but ये clause active है from January 1st till January 10th यार। तो सिमेन्यो का फ्यूचर पहले 10 दिन ऑफ द विंटर ट्रांसफर विंडो में डिसाइड हो जाएगा। बट उससे पहले हम जानने की कोशिश करते हैं दैट व्हाई इज ही सो हाईली रेटेड, व्हाट डज ही ब्रिंग टू द टीम यार। सबसे पहले ही इज एम्बीपेडल प्लेयर भाई। एम्बीपेडल होता है ही कैन यूज बोथ द फीट, राइट फुट ही इज देयर, लेफ्ट फुट ही इज देयर। तो वो वर्सेटैलिटी आ जाती है दैट ही कैन प्ले मल्टीपल पोजीशंस। ही कैन प्ले लेफ्ट विंग, ही कैन प्ले राइट विंग। फ्रॉम अ मैनचेस्टर यूनाइटेड परस्पेक्टिव ही कैन प्ले अ लेफ्ट विंग बैक वाला सिस्टम और अ राइट विंग बैक वाला सिस्टम। देखो राइट में वी ऑलरेडी हैव अमर डियालो एंड उसके पास रिप्लेसमेंट्स डालो वालो मान सकते हैं, बट लेफ्ट हैंड साइड पे वी स्टिल हैव अ स्ट्रगलिंग पैट्रिक डोरगू एंड वी स्टिल आर ट्राइंग टू मेक चेंजेस. So if Manchester United are going for him, I think they are looking for a new left wing back, a guy who can go forward, come back and defend as well, bhai. I will show you some stats why Ruben Amorim is probably rating him so highly in terms of blocks, in terms of clearances, in terms of aerial duel won. Semenyo is amongst the top midfielders or attacking midfielders in the entire Premier League, bhai. Not even in the Premier League, inside Europe, bhai. He is ahead of 99% of attacking midfielders and wingers when it comes to blocks and interceptions, yaar. And ahead of 97% wingers when it comes to aerial duel one, yaar. तो यहाँ पे it is a player who fits in the Amorim system because Amorim system कहता है that we want a winger who can come back and defend rather than a defender who can go forward to stretch the defense, yaar. So that is why he's been rated so highly. That's number one. Second most important thing, he has an exceptional form and crazy statistics यार। ये टेबल देखो भाई, in terms of percentage of team goals he is involved in, Semenyo is ranked highest in the Premier League यार, where he is involved with 81% of the goals which are scored by Bournemouth. या तो assist आ रहा है या तो goals आ रहा है भाई, but his contribution is 81%, मतलब Bournemouth उसके बगैर गोल मार ही नहीं सकती. That is why he is rated so highly यार. And तभी इतने सारे clubs are going for him यार. Secondly, why Semenyo is so effective is because of the modern football यार. तो ट्रेडिशनली विंगर्स का क्या काम हुआ करता था कि आप स्ट्रेच करो डिफेंस, क्रॉस डालो और गोल हो जाएगा भाई. बट यहाँ पे इन मॉडर्न फुटबॉल व्हाट हैपेंस विद बोर्नमथ स्पेसिफिकली इज दैट दे डिफेंड इन अ लो ब्लॉक. तो दूसरी टीम्स बिल्कुल अटैक करके आ जाती है बोर्नमथ के हाफ में, विच क्रिएट्स अ लॉट ऑफ स्पेस इन बिहाइंड. तो वहां पे Semenyo comes in most effective because he has that pace and he has that physicality to shrug off the defender and वो progressive carry करके ball लेके in a very open space गोल मार देता है. एंड दैट इज वाई बोर्नमथ ऑल्सो रेट हिम सो हाईली यार. लुक एट दिस स्टैट यार, 39% ऑफ द टाइम्स ही स्टार्ट्स फ्रॉम द लेफ्ट विंग, 30% of the time he's also started from the right wing, left mid 14%, right mid 14%. So he can play whichever position you want him to play. In terms of attack, he brings in a lot of quality. So हम देखते हैं ना यार, वहाँ पे sort of that Manchester United have to break the defense and have to be very intensive in the counter attack in some situations. This guy is the best bet which we can have यार. Now the question comes that where will he go and will Manchester United actually go for him yaar? Are we Manchester United going for Semenyo because there is a very big opportunity available for a player, or are we going for Semenyo because left wing is the biggest problem we need to sort at this moment यार? तो मेरे हिसाब से I think central defensive midfield is the biggest problem which United need to solve. But problem ये है कि Semenyo का decision हमारे को पहले 10 दिन में ही लेना पड़ेगा क्योंकि उसका clause ही तब तक active है. So ऐसा ना हो that we go for Semenyo and then we decide to go for a subpar defensive midfielder. So that won't work for anyone यार. We should definitely go for a central defensive midfielder. वहाँ पे हमारा majority पैसा लगना चाहिए winter transfer window में. And if we get Semenyo, that will be blessing on top of the cake. But वही वो वक्त बताएगा यार. Now Semenyo can also decide to go to Manchester City. I don't know how much game time he will get in Manchester City, but the point is राइट नाउ थोड़ा सा हेजिटेंट है उसका सिटी में जाना, बिकॉज राइट नाउ पेप गार्डियोला पे क्वेश्चंस आ रहे हैं दैट विल ही रिमेन द मैनचेस्टर सिटी मैनेजर एट द एंड ऑफ द सीजन यार. सो
technically City right now are in a better moment. They have a better project than Manchester United. So he can go there also, and Liverpool are also interested in him. But boy, again, he'll have to figure out where will he regularly start for a club like Liverpool यार. So Fabrizio Romano का एक बहुत बड़ा quote आया था यार, which is why everybody is in interested in Semenyo. He said that Semenyo is expected to move in January with a 65 million pound release clause valid till around day 10 of January. Manchester United and Manchester City both called this week, pushing in for direct talks. Decision up to the player for his future यार. So yeah, this is pretty much it. आप बताओ, what do you think? Do you think Semenyo at Manchester United is a good addition, or should we go for a defensive midfielder first and park that budget if the opportunity arises? So do let me know in the comment section. Like, share, subscribe. Love you guys and cheers.